Je me souviens de cette nuit comme si elle était gravée dans ma chair. Lila, ma colocataire, se tenait devant moi, les yeux emplis de larmes qui reflétaient la lune parisienne. Et elle murmura, « Maya, je ne peux plus mentir. » Mon cœur s'arrêta net, comme si le monde entier avait conspiré pour me briser. Nous nous étions rencontrés par hasard, dans les couloirs bondés de la Sorbonne, où les rêves d'étudiants se mêlaient à l'odeur du café et des vieux livres. J'avais 24 ans, fraîchement arrivé de Provence, avec mes valises pleines d'ambition littéraire et un cœur encore naïf. Lila, elle, venait d'Espagne, de Séville précisément, avec son accent chantant qui faisait danser les mots français comme un flamenco endiablé. Elle cherchait une chambre à Paris. Et moi, une colocataire pour partager le loyer exorbitant d'un petit appartement rue des Écoles. Pourquoi pas, avais-je pensé. Elle semblait si vive, si pleine de cette passion ibérique qui contrastait avec ma réserve provençale. Dès les premiers jours, notre cohabitation fut un tourbillon. Lila cuisinait des tapas tard le soir, remplissant l'air de saveurs épicées qui me rappelaient des vacances oubliées. Elle riait fort, dansait sur des airs de guitare imaginaire. Et moi, je l'observais, fasciné par cette énergie qui illuminait notre minuscule salon. « Tu es comme un soleil andalou dans cette grisaille parisienne ?» lui disais-je en riant. Elle rougissait légèrement, ses yeux sombres s'attardant un peu trop longtemps sur les miens. À l'époque, je n'y voyais que de l'amitié, une complicité naissante entre deux jeunes femmes perdues dans la capitale. Mais les signes étaient là. Subtils, insidieux. Lila évitait les discussions sur ses amours passés, changeant de sujet avec une habileté déconcertante. Un soir, alors que nous regardions un film romantique sur notre vieux canapé, elle posa sa tête sur mon épaule. Mon pouce accéléra. Mais je mis cela sur le compte du vin rouge que nous avions partagé. C'est normal entre amis? Non, me convainquais-je. Pourtant, au fond de moi, une petite voix murmurait que quelque chose clochait. Que cette proximité n'était pas anodine. Paris, avec ses rues pavées et ses cafés animés, devint le décor de notre vie commune. Nous arpentions le Marais ensemble, main dans la main pour ne pas nous perdre dans la foule, et je sentais une chaleur inexplicable m'envahir. Lila parlait de son enfance en Espagne, de fêtes endiablées sous les étoiles, de secrets familiaux qu'elle effleurait sans jamais approfondir. Ma famille est compliquée, disait-elle vaguement, un voile de tristesse dans la voix. Je ne pressais pas, respectant son silence comme on respecte un jardin clos. Un jour, lors d'une promenade au jardin du Luxembourg, elle s'arrêta brusquement devant une statue d'amoureux enlacée. « Tu crois en l'amour vrai, Maya? Celui qui défie tout ?» demanda-t-elle, sa voix tremblante. Je haussai les épaules, gêné. Je ne sais pas. J'ai toujours cru que l'amour était simple, comme dans les romans. Elle rit amèrement. Rien n'est simple, surtout pas l'amour. Ce fut le premier craquement dans notre bulle. Les mois passèrent, et notre amitié s'approfondit. Lila devint ma confidente, celle qui écoutait mes doutes sur mes études, sur ma vie. Elle me soutenait avec une ferveur presque possessive, me défendant bec et ongles lors de disputes avec des amis communs. Personne ne te touche.
grognait-elle. Et je riais, flatté par cette loyauté farouche. Mais il y avait des nuits où je l'entendais sangloter dans sa chambre. Des appels téléphoniques en espagnol qui se terminaient en cris étouffés. « Qu'est-ce qui te ronge, Lila ?» osais-je demander un matin. Elle souriait faiblement. Rien que le passé ne puisse expliquer. Puis vint cette fête, organisée par des amis à Montmartre. L'alcool coulait à flots. La musique pulsait. Et Lila dansait avec une grâce envoûtante, attirant tous les regards. Un homme s'approcha d'elle, charmeur. Et elle le repoussa gentiment. Plus tard, ivre, elle me confia, « Les hommes ne m'intéressent pas. Maya. » Jamais. Je crus à une boutade. Mais son regard était si sérieux, si chargé de peur. Ce soir-là, rentrant bras dessus bras dessous, elle trébucha, et je la rattrapai. Nos visages se frôlèrent, et pendant un instant, le monde s'arrêta. « Merci d'être là, » murmura-t-elle, ses lèvres effleurant ma joue. Mon cœur battait la chamade, mais je repoussai cette sensation confuse. Le lendemain, la routine reprit, mais une tension s'installa. Lila devenait distante par moments, évitant mon regard. J'attribuais cela à la fatigue, à ses études en art qui la consumaient. Pourtant, je commençais à ressentir une jalousie inexplicable quand elle sortait sans moi. « Où vas-tu » demandai-je, feignant la nonchalance. Elle haussait les épaules. « Juste me promener. » Ces mensonges étaient palpables, comme un parfum trop fort. Un soir, en fouillant dans ses affaires pour emprunter un livre, je jure que c'était innocent, je tombai sur une lettre froissée, écrite en espagnol, mais je compris l'essentiel, des mots d'amour d'une femme nommée Sofia, suppliant Lila de revenir. Mon monde chancela. Lila avait une ex-amante ? Était-ce pour cela qu'elle avait fui Séville ? La jalousie me transperça, mêlée à une confusion profonde. Étais-je jalouse de Sofia ou de l'idée que Lila aime les femmes ? Je rangeai la lettre, feignant l'ignorance. Mais les doutes s'insinuèrent. Nos interactions devinrent chargées. Chaque regard un potentiel aveu. Lila semblait lutter contre quelque chose d'invisible. Et moi, je me débattais avec mes propres sentiments naissants. Était-ce de l'amour que je ressentais ? Ou juste une amitié intense ? Paris, avec ses lumières éternelles, semblait nous observer, attendant l'explosion inévitable. Cette nuit-là, celle qui changea tout, arriva comme un orage d'été. Nous avions dîné tard, partageant une bouteille de vin bordelais, riant de nos mésaventures quotidiennes. Lila était plus animée que d'habitude, ses yeux brillants d'une fièvre que je ne comprenais pas. Soudain, elle posa sa main sur la mienne. « Maya, il faut que je te dise quelque chose. » Sa voix était un murmure rauque, chargé d'une urgence qui me glaça le sang. Je retirai ma main instinctivement, feignant la surprise. « Qu'y a-t-il » demandai-je, mon cœur cognant contre mes côtes. Elle hésita. Puis les mots jaillirent comme une digue rompue. « Je t'aime, Maya. Pas comme une amie. Comme plus que ça. Depuis le premier jour. » Le silence qui suivit fut assourdissant. Je la fixai,
Incrédule. Les pièces du puzzle s'assemblant enfin, les regards prolongés. Les silences lourds. La lettre de Sofia. Tu quoi, balbutiai-je. La panique montant. Lila se leva. Tremblante. Je sais que c'est fou. Mais en Espagne, j'ai vécu ça avec Sofia. Et ma famille m'a rejetée. J'ai fui à Paris pour recommencer. Mais toi, tu as tout changé. Des larmes coulaient sur ses joues. Et je sentis une rage sourde m'envahir. Rage contre elle pour avoir caché cela. Contre moi pour ne pas l'avoir vu. Contre le monde pour compliquer tout. Tu m'as menti, criai-je. Tout ce temps. Tu faisais semblant? Elle secoua la tête. Non. C'était réel. Notre amitié était réelle. Mais mes sentiments je les ai enfouis pour ne pas te perdre. Je me levai à mon tour. Le salon semblant rétrécir autour de nous. Et maintenant? Tu attends quoi de moi? Que je tombe dans tes bras. Je ne suis pas comme ça. Lila. Mensonge. Au fond. Une partie de moi vibrait à cette idée. Terrifiée et excitée. Mais la peur l'emportait. Sors d'ici. Ordonnai-je. La voix brisée. Elle partit en claquant la porte. Me laissant seule avec mes tourments. Les jours suivants furent un calvaire. Lila évitait l'appartement. Dormant chez des amis. Moi. Je ruminais. Alternant entre colère et nostalgie. Comment avais-je pu être si aveugle? Et pourquoi mon cœur saignait-il à l'idée de la perdre? Je repensais à nos moments partagés, les promenades le long de la Seine. Les confidences tardives. Ces rires qui illuminaient mes jours sombres. Était-ce de l'amour? Ou juste une dépendance affective? Un appel de ma mère? Depuis la Provence? Aggrava tout. Tu as l'air troublée? Ma chérie. C'est cette colocataire espagnole? Demanda-t-elle innocemment. Je faillis tout lui avouer. Mais les mots restèrent coincés. Ma famille. Conservatrice? N'aurait pas compris. Rien? Maman. Juste la fatigue. Mais intérieurement, je bouillonnais. Lila avait apporté le chaos dans ma vie ordonnée. Puis vint la confrontation inévitable. Je la trouvai un soir sur les marches de Sacré-Cœur. Contemplant Paris à ses pieds. Pourquoi es-tu partie comme ça? Demandai-je. La voix tremblante. Elle se tourna. Les yeux rougis. Parce que je t'aime trop pour te forcer. Mais Sofia, elle m'appelle encore. Elle veut que je revienne. Un coup de poignard. Sofia. Cette ombre du passé menaçait maintenant notre présent. Alors vas-y. Retourne à elle, hurlai-je. Les larmes jaillissant. Mais Lila secoua la tête. Je ne peux pas. Pas sans toi. Nous nous disputâmes comme jamais. Des mots durs fusant dans l'air froid. Tu es égoïste, l'accusai-je. Tu m'as piégé dans tes secrets. Elle riposta, et toi? Tu nies tes sentiments par peur. La vérité me frappa de plein fouet. Oui. J'avais peur. Peur de ce que cela impliquait. De la société. De moi-même. Nous rentrâmes séparément. Le fossé entre nous plus large que jamais. Les semaines passèrent dans une tension palpable. Lila rentra à l'appartement.
Mais nous nous évitions, échangeant des politesses glaciales. Pourtant, des gestes trahissaient, un café préparé pour moi. Un mot d'encouragement glissait sous ma porte. Mon cœur se déchirait. J'explorais mes sentiments en secret, lisant des livres sur l'identité, questionnant mon attirance. Étais-je lesbienne? Bisexuelle? Ou juste amoureuse de Lila? Indépendamment de tout? Un soir, lors d'une exposition d'art où Lila exposait ses toiles inspirées de flamenco et de passion cachée, je la vis entourée d'admirateurs. Une femme en particulier, élégante et sûre d'elle, flirtait ouvertement. La jalousie me consuma. Je m'approchai, feignant la nonchalance. Belle expo, dis-je. Lila sourit faiblement. Merci d'être venue. Mais ses yeux disaient plus, regret, espoir. Plus tard, seule avec elle, je craquai. Je ne sais pas quoi faire. Lila. Tu m'as bouleversée. Elle s'approcha. Doucement. Moi aussi. Je suis perdue. Mais l'amour n'est pas une erreur. Nous parlâmes des heures, déversant nos peurs. Elle me raconta son exil forcé d'Espagne, la trahison de sa famille qui l'avait reniée pour son orientation. Ils m'ont dit que j'étais une honte, murmura-t-elle. Mon empathie l'emporta sur la colère. Comment pouvais-je la juger? Pourtant, un nouveau secret surgit. Lila avoua qu'elle avait correspondu avec Sofia récemment, cherchant du réconfort. Ce n'était rien. Juste des mots. Jura-t-elle. Mais pour moi, c'était une trahison. Tu me parles d'amour pendant que tu écris à elle, criai-je. Elle pleura. J'avais peur de te perdre. Notre dispute escalada. Des objets volèrent, un vase se brisa, symbolisant notre fragilité. Je partis en claquant la porte, errant dans les rues pluvieuses de Paris. La tour Eiffel scintillait au loin, indifférente à mon chaos intérieur. Étais-je prête à affronter cela? À assumer des sentiments qui défiaient mes normes? Lila représentait la passion, le risque, mais aussi la vérité que j'avais fui. Le point de non-retour arriva lors d'un voyage impromptu à la Côte d'Azur, censé nous réconcilier. Des amis communs nous avaient invités, ignorant notre tourmente. Dans le train vers Nice, Lila et moi étions assises côte à côte, le silence pesant comme un orage imminent. On peut essayer d'être normal, proposai-je faiblement. Elle hocha la tête, mais ses yeux trahissaient une tempête intérieure. Sur place, la mer Méditerranée offrait un répit illusoire. Nous marchions sur la promenade des Anglais, le vent salé fouettant nos visages. Lila parla de son enfance andalouse, de danses passionnées qui exprimaient l'âme. En Espagne, l'amour est comme le flamenco, intense, douloureux, inévitable. Je l'écoutais, fasciné, sentant mes barrières craquer. Un soir, autour d'un feu de camp, elle chanta une mélodie espagnole, sa voix rauque éveillant en moi des émotions enfouies. Mais le drame frappa. Sofia apparut, comme sortie d'un cauchemar. Elle avait suivi Lila, apprenant notre voyage par un message imprudent. « Je suis venue pour toi », déclara-t-elle devant tout le monde, ignorant ma présence.
Lila blêmit. Qu'est-ce que tu fais ici? Sofia. Belle et fière avec ses traits espagnols marqués. Insista, tu m'as écrit que tu étais perdue. Je suis là pour te ramener. La trahison me transperça. Lila m'avait juré que c'était fini. La dispute éclata sur la plage. Sous les étoiles. Tu m'as menti encore, hurlai-je à Lila. Sofia intervint, elle t'aime peut-être. Mais elle est à moi. Notre histoire est plus profonde. Lila. Déchirée. Murmura, Sofia. Pars. C'est fini. Mais Sofia révéla un secret dévastateur, elles étaient fiancées autrefois. Avant que la famille de Lila ne les sépare. Tu as fui. Mais tu m'as promis de revenir. Cria Sofia. Je me sentis trahie au plus profond. Lila n'était pas libre, elle portait un passé comme une chaîne. Je m'enfuis. Courant le long des vagues. Les larmes se mêlant à l'écume. Comment avais-je pu tomber amoureuse d'une femme si emmêlée dans ses mensonges? Lila me rattrapa. Essoufflée. Maya. Écoute-moi. Sofia est le passé. Toi. Tu es mon présent. Mais la confiance était brisée. Tu as joué avec moi, ripostai-je. Nous nous affrontâmes verbalement. Des accusations volant comme des poignards. Sofia observa de loin. Un sourire victorieux. De retour à Paris, l'appartement devint un champ de bataille. Lila tenta de s'expliquer, j'ai rompu avec Sofia il y a des mois. Mais elle ne l'accepte pas. Je ne croyais plus rien. Mes amis, apprenant la situation, prirent parti. Certains me soutenaient. D'autres voyaient en Lila une victime de son éducation rigide. En Espagne, l'homosexualité est encore tabou dans certaines familles, me dit une amie. Cela m'adoucit un peu. Mais la douleur persistait. Je commençais à explorer ma propre identité, fréquentant des cafés LGBT dans le Marais. Là, je rencontrais des femmes comme moi. Confuses. Courageuses. Une en particulier, Élise, m'attira. Nous discutâmes des heures. Et pour la première fois, je me sentis comprise. L'amour n'a pas de genre? Dit-elle. Cela me fit réfléchir à Lila. À notre connexion profonde. Était-ce une erreur de la rejeter? Pourtant, un nouveau coup, Lila reçut une lettre de sa famille, la sommant de rentrer en Espagne pour un mariage arrangé avec un homme. Ils ignorent tout de moi. Pleura-t-elle. Si je refuse, ils me déshériteront. Le dilemme la déchirait, rester à Paris avec moi. Ou céder à la pression familiale? Je la vis s'effondrer. Et mon cœur se serra. Malgré la trahison, je l'aimais. Profondément. Irrémédiablement. Nous passâmes une nuit à parler. Sans barrière. Lila avoua ses peurs, j'ai fui Séville pour être libre. Mais le passé me rattrape. Je partageais les miennes, j'ai peur de ce que cela signifie pour moi. Pour nous. Pour la première fois. Nous nous touchâmes vraiment une étreinte chaste. Mais chargée d'émotions. On peut essayer, murmura-t-elle. J'hésitais. Le cœur en feu. Mais Sofia refit surface. Appelant sans cesse. Menaçant de révéler tout à la famille de Lila. Si tu ne reviens pas, je leur dirai la vérité.
hurla-t-elle au téléphone. Lila paniqua. Elle va tout détruire. La pression monta. Et Lila envisagea de partir. Peut-être que c'est mieux comme ça, dit-elle, les yeux emplis de désespoir. Mon monde s'écroula. Étais-je prête à la perdre? Je décidai de confronter Sophia moi-même. Dans un café près de la Bastille, je la rencontrai. Laisse-la tranquille, ordonnai-je. Elle rit. Tu crois que tu la connais? Elle est faible. Elle reviendra. Ces mots me blessèrent. Mais ils révélèrent sa propre douleur, une femme abandonnée, cherchant vengeance. Je l'aime encore, avoua-t-elle. Pour la première fois, je compatis. Nous étions toutes victimes de l'amour. De retour, je racontai tout à Lila. On affronte ça ensemble, déclarai-je. Elle pleura de soulagement. Mais le haut trao n'était pas fini. La famille de Lila appela, exigeant son retour immédiat. Viens pour le mariage, ou ne reviens jamais. Lila, face au choix ultime, hésita. Si je reste, je perds tout. Mon cœur se brisa. Allait-elle me quitter? Le climax surgit lors d'une nuit orageuse à Paris. Lila, valise à la main, se tenait à la porte. Je dois partir, Maya, pour régler ça une fois pour toutes. Ces mots me transpercèrent. Et nous, demandai-je. La voix brisée. Elle hésita. Je reviens. Promis. Mais je voyais le doute dans ses yeux. Sophia l'attendait en Espagne. Et la famille pressait. Était-ce la fin? Je la laissai partir. Le cœur en miettes. Les jours suivants furent un vide abyssal. L'appartement semblait hanté par son absence, son parfum persistant. Ses toiles inachevées. Je errais dans Paris, questionnant tout. Avais-je été naïve? Ou courageuse d'aimer? Mes amis tentaient de me consoler. Mais rien n'apaisait la douleur. Puis, un appel inattendu, Sophia. Lila est ici. Mais elle te veut. Viens. Était-ce un piège? Pourtant, je pris le train pour Séville. Le cœur battant. L'Espagne m'accueillit avec sa chaleur étouffante. Ses rues animées de flamenco. Chez la famille de Lila, l'atmosphère était tendue. Sa mère, femme austère, me toisa. Qui êtes-vous? Demanda-t-elle. Lila apparut. Pâle. Maya, pourquoi es-tu venue? La confrontation fut explosive. Devant la famille assemblée, Sophia révéla tout. Lila aime les femmes. Elle m'aime moi ou elle? Le chaos s'ensuivit. Le père de Lila hurla, honte. Tu nous déshonores. Lila, tremblante, riposta, j'aime Maya. Et je ne mentirai plus. Les larmes coulèrent. Des accusations fusèrent. La mère pleura, nous voulions te protéger. Mais Lila tint bon. L'amour n'est pas une honte. Je pris la parole. Ma voix ferme malgré la peur. Lila est forte. Laissez-la être elle-même. Sophia, voyant la détermination de Lila, craqua.
Je t'aime. Mais je te libère. Elle partit, laissant un silence lourd. La famille, choquée, commença à réfléchir. Le père murmura, peut-être avons-nous tort. Ce fut un tournant. Inattendu. Humain. Lila et moi rentrâmes à Paris, main dans la main. Le voyage fut un mélange de joie et de peine. Merci d'être venu, dit-elle. Je t'aime. Pour la première fois. Je répondis, moi aussi. Notre relation évolua. Lentement. Avec des hauts et des bas. Nous affrontions les regards. Les jugements. Mais notre lien s'approfondit. De retour. Nous reconstruisîmes. Lila exposa ses toiles. Inspirée de notre histoire, passion tourmentée. Amour défendu. Moi. J'écrivis. Canalisant nos émotions en mots. Paris devint notre sanctuaire. Avec ses cafés où nous nous embrassions discrètement. Défiant le monde. Pourtant, des doutes persistaient. La famille de Lila appelait parfois. Tentant une réconciliation fragile. Il change. Lentement. Disait-elle. Moi. Je luttais avec mon identité naissante. Mais Lila me soutenait. On grandit ensemble. Un soir. Lors d'une fête andalouse que Lila organisa. La tension remonta. Un cousin espagnol. Ignorant tout. Flirta avec elle. Je sentis la jalousie. Mais Lila le repoussa fermement. Je suis prise, dit-elle en me regardant. Ce geste scella notre engagement. Mais un secret final émergea. Lila avait envisagé le mariage arrangé pour de l'argent. Pour nous aider financièrement. J'avais peur de te perdre par pauvreté, avoua-t-elle. La colère m'envahit. Tu allais me sacrifier? Nous disputâmes encore. Mais cela renforça notre honnêteté. Plus de secrets? Jurâmes-nous. Notre amour, forgé dans le feu, devint résilie. Nous voyageâmes en Provence. Chez ma famille. Ma mère, surprise mais ouverte, accepta. Si elle te rend heureuse, dit-elle. Ce fut un pas vers la normalité. Pourtant, la société nous testait. Des amis s'éloignèrent, jugeant. C'est contre nature, murmura l'un. Lila et moi nous serrâmes les coudes, transformant la douleur en force. Notre histoire, riche de conflits, nous avait rendues plus profondes. Les mois suivants furent une renaissance. Lila et moi explorions Paris avec un regard neuf, nos mains entrelacées sans honte. Nous assistions à des spectacles de flamenco, où elle m'apprenait à danser, nos corps se frôlant dans une harmonie chaste mais intense. L'amour est une danse? Maya. Parfois chaotique, toujours belle. Ces mots résonnaient en moi, apaisant les cicatrices. Pourtant, un dernier épreuve surgit. Sophia revint. Non pour reconquérir, mais pour s'excuser. Dans un café près du Louvre, elle nous affronta. J'étais jalouse. Blessée. Mais je vois maintenant votre lien. Lila pleura. Moi aussi. Ce fut une fermeture?
Un pardon mutuel. Merci, murmura Lila. Sophia partit. Libérée. La famille de Lila évolua. Une lettre arriva, nous regrettons. Viens nous voir. Avec Maya. Nous voyageâmes en Espagne. Nerveuse. Séville nous accueillit avec ses fleurs et ses chants. Le dîner familial fut tendu, mais sincère. Le père s'excusa, j'avais peur pour toi. La mère embrassa Lila. Sois heureuse. Ce ne fut pas parfait, mais humain, un pont vers la réconciliation. De retour, notre vie s'épanouit. Lila obtint une bourse pour César. Moi un contrat d'édition. Nous déménageâmes dans un appartement plus grand. Symbole de notre engagement. Nos amis véritables restèrent. Célébrant notre amour. Un soir. Sur un pont de la Seine. Lila s'agenouilla. Épouse-moi. Maya. Pas pour les conventions. Mais pour nous. Les larmes aux yeux. J'acceptais. Oui. Pour toujours. Notre mariage. Intime. Mélange à culture française et espagnole, vin. Flamenco. Vœux émouvants. Mais la vie n'est pas un conte. Des défis persistèrent, discrimination subtile. Doutes internes. Pourtant, nous grandissions, transformant la douleur en empathie. Lila devint activiste pour les droits LGBT. Moi son soutien. Notre histoire inspira d'autres, prouvant que l'amour triomphe. En rétrospect, cette nuit qui changea tout fut une bénédiction. Elle révéla nos vérités, forçant des choix douloureux mais nécessaires. Nous avions traversé trahison, secret, conflit, émergeant plus forte. Paris, témoin de notre saga, scintillait comme un espoir éternel. Aujourd'hui, assise sur notre balcon, contemplant la ville, Lila murmure, je ne regrette rien. Moi non plus. Notre amour, riche de drames, est profondément humain, un témoignage que même dans la tourmente, le cœur trouve son chemin.